Bluetooth mode. Hah? Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Halo. Halo, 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 halo. Halo. Baik, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'. Boleh duduknya? Okey. Baik, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan limpahnya ya Haji Haja, tuan-tuan, puan-puan. Pada hari ini, pagi ini sama-sama kita dapat berkumpul ya dalam satu majlis ilmu ya, dalam ilmu ibadah menunaikan umrah, yang mana tuan-tuan Haji Haja insyaallah akan pergi menunaikan umrah yang bila tidak lama lagi lah, ada yang tahun depan, ada yang masa terdekat. Jadi mudah-mudahan semuanya apa yang saya sampaikan dapat manfaatnya, ada manfaatnya yang dapat Haji Haja, tuan-tuan dapat ambil ya. Jadi bila begitu nanti bila umrahnya dia tahu kan, bukan dia buat-buat tahu. Itu masalah. Nanti jadi masalah bila mana? Bila dia tidak tahu. Ya. Baik. Tadi Puan Nurul cerita pasal apa? Pasal apa aja? Pengalaman. Begitulah biasalah. Maksudnya saya nak ceritalah. Puan Nurul akan cerita pengalaman apa. Kadang-kadang benda tu berlaku yang kita tidak tahu, kan? Jadi kadang-kadang bila maksudnya pengalaman ini beza, ya. Banyak dia punya manfaat. Baik. Perjalanan seorang hamba kepada Tuhannya. Apa dia umrah? Umrah ini beza dengan ibadah yang lain. Kenapa dikatakan berbeza? Beza dari segi ibadah solat lain, puasa lain, umrah pun lain, ya. Kenapa aja? Umrah ni lain. Kenapa? Sebab apa? Sebab umrah ini dia banyak perjalanan. Kita punya orang bilang lebih kepada kita mencari Tuhannya. Yalah, ibadah lain tu kalau kita batal situ batal habis. Kalau umrah tidak ada batalnya. Kan? Tidak ada batalnya. Maksudnya walaupun kita langgar syaratnya, umrahnya tetap sah, tapi dia kena bayar dam. Itu yang kena paham. Bila mana haji haja tidak bayar dam, maka haji haja masih tergantung dengan pantang larang ihram yang masih terikat dengan tuan-tuan. Bila balik Malaysia masih lagi terikat, maka dosanya itu sentiasa berterusan. Yang itu yang kena pahamkan, ya. Bila mana kita langgar ataupun membuat sesuatu yang boleh dikenakan kita dam, maka terus terang bagi tahu mutawif. Jadi jangan diam-diam, itu yang penting, ya. Rambutnya gugur, tapi kalau bukan rambutnya janganlah bilang, Ustaz ada rambut gugur, janganlah. Yang penting rambutnya lah, gitu, ya. Terpakai minyak wangi ke apakah, kena bagi tahu, ya. Pergi Kaabah terpeluk tu Kaabah time tawaf, bagi tahu. Jangan diam, bahaya. Maksudnya kita masih terikat tu. Baik. Bila mana umrah ialah kita punya perjalanan. Boleh? Iya. Iya. Alhamdulillah kita penuh lah, full house lah. Ya. Kalau duduk di bawah tu kadang-kadang sejak setengah-setengah. Duduk kursi alhamdulillah, full house, ya. Baik, sampai mana sudah tadi? Dam.
Dam. Bukan dam tadi sudah, sekarang perjalanan mencari Tuhannya. Maksudnya umrah ini kita korban banyak. Berapa banyak kita korbankan bila buat umrah. Kalau kita puasa, batal, habis. Puasa setengah hari, pernah? Puasa setengah hari? Oh, enggak pernah, mustahil. Pernah lah dulu-dulu. Dulu-dulu, bukan saya bilang enggak pernah sekarang, dulu-dulu. Pernah tidak? Ya pernah. Bila sekolah rendah Ustaz, oke kan adil lah sama saya pun juga dulu-dulu begitu. Maksudnya bila kita puasa setengah hari batal, habis. Yang ini tidak ada. Kita mau batal, macam bila sa'i itu, macam tidak mau teruskan umrah, boleh kah tidak? Tidak boleh. Kan maksudnya kena terus juga. Maksudnya tidak ada batal. Tapi syaratnya bila mana kita langgar, dia dikenakan denda. Dam itu apa? Jangan salah paham dam pula. Ya? Banyaklah maksudnya kadang-kadang ada yang 1 ekor kambing. Kan? Bukan yang kambingnya kita mau. Maksudnya kadang-kadang bila gugur rambut bagi makan fakir 1 orang ke 3 orang begitulah. Ada puasa juga. Tapi adalah pilihannya. Kalau yang tetaplah. Kalau ada pilihan boleh pilihlah antara 3 begitu. Tapi apa-apa pun bila mana kita membuat sesuatu yang melanggar, bagi tahu mutawif. Sebab bukan mutawifnya yang dibayar. Itu jalannya. Maksudnya bila Ustaz, mana saya mau kasih saya macam contohnya seorang perempuan haid kan. Maksudnya bila mana dia tidak selesai umrahnya tuh disebabkan halangan haidnya, dia boleh bertahlul tapi dengan dam ihsar. Dam ihsar ni 1 ekor kambing. Setahu mutawif. Sebab tidak boleh bayar di sini, kena bayar di sana untuk penduduk yang di sanalah gitu. Jadi mutawifnya tahulah caranya di mana dia mau buat beli cari kambing, dia tahulah tempatnya, ada tempatnya gitu. Kan? Nanti kita pula pergi ke ayam pula. Tak bolehlah pula. Bayar dam diganti ayam. Kan? Ya begitu maksudnya kena tanya, bagi tahu mutawif. Sebab ada kes jemaah bukan di sinilah, di luar Sarawak ya. Dia bila mana dia dalam umrah, dia tawaf. Dia tawaf, dia nampak tu Kaabah kosong. Dia pergi lari jalan, dia pergi pegang peluk. Lepas tu sudah habis umrah, baru dia bagi tahu ustaznya. Ustaz, tadi saya waktu tengah tawaf, saya pergi pegang tu peluk Kaabah. Kebetulan tak tahu kenapa tiba lorongnya tu nampak macam lurus sejak dia bilang. Macam dia kasih jalan. Jadi saya pun pergi. Nah, sudah maksudnya dia kena dam tidak? Kena lah. Kena dam, kena bayar dam dan buat semula tadi yang tawaf dan sa'i. Nampak begitu. Kalau dia diam-diam, bayangkan ya. Jadi aja maksudnya ialah pengorbanan untuk buat umrah ni besar. Sudah korban tenaganya, sudah korban duitnya, korban apa lagi? Jiwa kah? Dahlah, korban masanya, anak-anak yang tinggal, harta yang ditinggalkan, kan banyaklah maksudnya begitu. Jadi bila mana umrah satu umrah ini ialah menghapus dosa. Banyaklah ganjaran lipat ganda, rezekinya diluaskan, ya. Maksudnya rezeki itu bukan semata-mata duit. Kadang-kadang masalah yang ada timbul, selesai. Naik pangkatnya mudah. Gitulah, urusan apa-apa mudah. Itu rezeki jugalah. Bukan maksudnya duit kepuk. Itu rezeki jugalah kan. Tapi jarang, maksudnya bukan semestinya itulah. Dan dapat keluarga ataupun kawan-kawan yang senang, bahagia, pun rezeki juga, ya, begitu. Ada satu jemaah sini, dia sudah 3 kali umrah. Saya bilang tanya, kenapa bang? Macam kesannya itulah, kan. 3 kali umrah tiap tahun dia pergi. Padahal bilangnya Ustaz, saya pun tak tahu. Saya rancang sejak tahun depan. Saya pun tak tahu rezeki saya ini tahun depan macam mana. Nampak? Oh iya juga kan. Tapi dia bilang memang nampak lah. Bilang kadang-kadang naik pangkat tu senang. Ini senang. Begitu dia. Oh, baru saya tahu. Kan maksudnya dia pengalamannya begitu. So maksudnya itu memang janji Allah sudah begitu. Kan? Baik. Seterusnya, bila mana sebelum kita berangkat ke tanah suci, banyak persiapan. Kan? Diri kita, apa lagi? Luaran dan dalaman. Tak boleh kita main terus saja. Langgar saja. Oh, umrah terus. Ya, takut. Yalah, bukan apa? Kesannya itu kepada kita nanti. Kesannya sama ada masuk atau tidak. Kan? Kita ada kesan tak? Maksudnya, apa yang kita bawa tu mungkin tak ada apa-apa. Balik begitu. Kan? Jadi persiapannya itu banyaklah sebelum terbang. Maksudnya bukan di sana baru kita mau ready. Tidak. Dari sini. Dari bila? Dari kita mendaftar di mana dia mendaftarnya? Di sinilah. Kalau kita tinggal di Tanjung Batu lah. Di Kampung Jawa. Di mana lagi? Semara.
Riyahid. Disitulah kita sudah berbuat bersih tiapan dalaman. Seperti kita dekat, selalu pergi masjid, selalulah dekat-dekat lah. Ya, so itu tarbiyah kan. Apalagi yang kita mau di akhir-akhir hayat. Kebanyakan rata-rata yang begini pun ialah umur-umur beliau, saya kan, mama saya. Apalagi anak besar, sudah, betul. Sudah semua sudah habis sudah. Kita mau kejar apa lagi? Tidak ada sudah, tidak ada. Jadi itulah persiapan kita untuk di akhir hayat kan, kehidupan sudah itulah. Jadi mudah-mudahan kita berakhir dengan husnul khatimah, kematian yang baik. Amin ya. Baik, pertama sebelum kita pergi menunaikan umrah, maka perlulah kita buang ataupun hindar jauh amalan-amalan yang khurafat, yang bid'ah. Apa dia? Banyaklah. Contohnya apa dia? Khurafat, bid'ah. Bila mana kita pergi umrah, kita takut kita sesat, kawan yang bilang, aku ni sudah 5 kali umrah. Kan? Aku pakai gelang nih, jimat-jimat. Kan? Kita pun, supaya kau apa nih? Supaya kau tidak sesat nanti. Kau tengok orang banyak yang sesat tuh. Iya, yang tidak balik pun ada. Iya, takut kawan. Dia pun pakailah tuh gelang hitamnya tuh. Maka umrahnya tuh macam mana? Ganggu, rosak, fasad lah. Kan? Tidak baiklah. Begitu. Terkacau lah sudah. Ya, tidak diterimalah. Kan? Sebab amalannya itu, perbuatan itu daripada sini, bukan di sana. Walaupun kita sudah buat, orang bilang yang terbaik sana, memang sudah tidak langgar peraturan, tapi di sini sudah kita buat kesalahan, maka sudah rosaklah dia punya umrah. Ya. Apalagi benda-benda khurafat, dia buat kenduri. Boleh tidak buat kenduri? Boleh. Kan? 3 hari 3 malam boleh. Kambing boleh. Panggil saya sajalah. Jangan lupa. Iyalah, kasih kursus minggu-minggu. Panggil kendurinya enggak juga kan. Jadi panggil lah, kalau ada kami Ustaz, ada kami golek sini, datang, saya datanglah ya. Ini sudah balik baru kenduri Ustaz, hari itu buat kenduri baru dicerita ya. Boleh buat kenduri, tapi jangan kita buat letak satu talam-talam yang ada kulit-kulit kuning, ada kepala-kepala kambing, telur-telur, itu kena buang. Ya, apalagi amalan khurafat. Banyaklah orang bilang kita, sebab kita ni terlalu banyak baca majalah Mastika kadang-kadang. Kan sampai sana ada cerita pramugari itu, orang dia tengok orang tu kakinya bengkak. Turun saya di Mekah, kakinya besar bengkak. Gaut sudah kawan. Lama duduk 8 jam. Jadi kakinya gaut. Bukan disebabkan apalah, maksudnya begitu. Ya, kena buang fikrah-fikrah yang begitu. Bila mana kita ni orang yang kita ni namanya ni manusia. Dosanya banyak, lupanya, silapnya tu banyak, ya. Memang namanya kita manusia, kesalahan tu banyak. Bila mana kita mencari tahu Tuhan kita sudah bertaubat kembali kepada Tuhannya, kita mesti mau ke mana? Mestilah kita saya mau umrah lah. Kenapa? Yalah, taubat sudah kan? Tatuk sini macam-macam. Kan? Kau tengok nanti pembalasan kau di sana, kau tatuk kan? Jadi maksudnya bukanlah maksudnya manusia itu bila banyak kesalahan dosanya di dunia, dia akan dibalas di sana. Tidak. Ya. Sebab kadang-kadang begitu. Sampai kita pun takut. Nampak tak akan Ka'bah nanti ni. Kan? Banyak dosamu. Kau melawan orang tuamu kan. Menangis mamamu. Kau tengok kau pergi umrah, haji. Tak nampak nanti kau Ka'bah. Kita pun takut-takut. Tengok nampak ke tidak. Betul. Sebab saya pergi waktu belajar dulu. 2006. Kawan-kawan tahun pertama sudah pergi. Saya takut. Kenapa? Sebab nakal dulu kan. Tidak nampak Ka'bah bilang. Sudah tertanam benda tu. Kena buang. Benda tu kena buang. Ya. Sebab bila mana kita ni sudah mencari Tuhan, kembali kepada Tuhan kita, memang di sanalah tempatnya. Kan? Maka dosa macam mana sekalipun banyak dia, Allah itu Maha Pengampun. Tetap dia akan mencari Tuhan yang ke sana. Jadi jangan kita tengok-tengok kalau orang ada tato pergi sana, kan? Tawaf sekali tato sini. Itu namanya biasalah, itu namanya manusia, ya. Apalagi benda-benda khurafat. Ya, banyak. Ya, bila mana dia turun rumah, dia tidak boleh tengok belakang. Dia kena teruskan perjalanannya tanpa dia menengok orang yang keluarganya di belakang. Kan? Kalau masuk airport tu teruslah. Masuk dalam balai berlepas kan? Terus. Tak boleh sudah. Tak boleh sudah begini. Begini saja akan ada masalah di perjalanannya. Tak mungkin lah, tak tahulah. Iyakah? Tak kan? Tak boleh. Tak boleh. Iya, betul ya. Nampak? Itu ditambah. Ada lagi. Mesti ada tuh.
Tapi nak mau orang kasih tahu aja. Mesti ada, percayalah, ada tuh. Oh. Nah, sebenarnya suruh begini ya. Betul ya? Betul. Maksudnya benda itu memang sudah dalam kita punya masyarakat memang sudah iya. Betul ya? Oh. Nah, betul lah, betul. Ya, ada. Bukanlah dia tidak berdosa, tapi itu benda salah lah dari segi akidah. Oke, baik. Kita cerita luar. Akidah fikah. Apa beza akidah dengan fikah? Bila mana fikah rosak, akidah kita masih betul, kita tetap masih dalam Islam. Oke? Tapi kalau fikahnya betul, akidahnya rosak, walau macam mana pun fikahnya itu betul, tetap tidak diterima. Betul? Paham? Begitu. Kan? Itu sebab akidah ni yang besar. Bila mana kita rosak, kita kacau kita punya akidah, habislah. Kita buat macam mana pun puasa, tidak diterima. Kan? Begitu. Tapi kalau akidahnya betul, fikahnya sikit-sikit, sembayangnya, wah, halim betul, dia khusyuk betul tuh. Kan? Lama betul dia. Woi, memang alim lah, paling alim lah di kampung. Wah, begitu dah. Maksudnya itulah, yalah, tetap juga diterima dia punya kebaikan. Tapi kalau sudah akidahnya salah, tidaklah, dia terimalah, kan? Kalau dia paham maksudnya akidahnya, dia sembah lain-lain, walau macam mana dia puasa, mana Allah terima sudah out, ya, terkeluar. Begitu. So maksudnya apa lagi? Banyak, ya. Dia bawa tu shilling-shilling, duit-duit 100, kan? Businesswoman, kan? Businessman lah. Dia bawa tawaf tu duit. Kenapa? Ini cikong. Balik tawaf, cikong. Simpan. Jangan dikacau. Cikong. Pelaris. Cikong kan dipanggil? Apa namanya? Cikong kan? Cikong lah. Jadi apa? Ketua duit kah? Itu bahasa baku betul, ketua duit. Ibu duit. Sekali anak-anaknya ambil. Ibu duitnya kan? Itulah maksudnya kena buang. Amalan kita punya pendapat, mana yang kita sakit, ada gangguan dalam, tinggalkan tu jin dalam tawaf. Jangan dibawa jinnya pergi Mekah. Ya, betul. Karena apa? Bila mana kita sampai di Mekah, manalah dia mau pergi masuk itu semua. Kita pun kesurupan. Apa semua. Mengganggu kita lah juga. Dan ustaz-ustaznya sekali sakit kepala. Kenapa mengurus jemaahnya? Sebab apa? Ada lagi mau diurus nih kan? Kesurupan. Begitu. Tinggal. Sebab benda-benda ini kalau ada dalam diri kita malas ibadah. Percayalah. Malas ibadah. Ya, kita jadi malas. Berat macam berat. Begitu. Tapi jangan pula bila mana di sana, dia sehat di sini, dia bawa pula yang di sana. Pergi sini. Power jinnya di sana. Kuat bilangnya, Bang. Dia bawa lah sini. Kalah jin di tawau. Dia bawa sini. Kuat, dia tarik tu kuat bilangnya. Tarik kuat. Gitu. Tidak juga, tidak boleh. Sebab dulu begitu. Dulu ada satu tiang di Mekah, itu namanya tiang jin. Kan? Gitu. Jadi situ orang membawa balik. Gitu. Ada lah tuh. Berat tuh kapal bilangnya. Apa berat? Tidak ada tuh. Ya. Perbetulkan niat. Apa niat kita ke sana? Kita ke sana kerana apa? Jihad, tuan-tuan. Memang lagi. Betul. Ya. Semua tu betul. Kerana Allah mau ibadah. Betul. Tapi maksudnya adakah kita ni betul-betul mau ke sana tu? Memanglah kan ibadah kan. Tapi ingat bahwa kita ke sana tu satu, untuk apa dia? Kenapa kita ke Mekah dan ke Madinah? Tak bolehkah kita ke Mekah sejak buat umrah saja Ustaz? Balik, jimat juga duit saya. Contoh, betul? Boleh tak? Boleh. Kan? Penyucian jiwa, betul. Maksudnya bila mana kita ke Mekah, kenapa kita ke Mekah? Kenapa? Untuk memohon dan mohon apa dia? Rahmat dan keredaan Allah. Bila mana kita ke Madinah, untuk apa? Untuk menziarahi baginda Rasulullah, untuk mendapat syafaatnya. Ya Rasulullah, aku datang dari jauh nih ya Rasulullah. Datang dari Tawau, kalau di Malaysia tuh dia paling hujung sekali. Kan? Paling jauh lah kami ni paling jauh. Jadi datang ke sini untuk menziarahimu ya Rasulullah. Ya, maksudnya kami telah menyaksikan bahwa apa yang telah engkau sampaikan kepada kami itu, kami pun telah terima dengan baik. Kan? Alhamdulillah, kita pun telah jadi Islam.
Mudah-mudahan satu hari bila mana kita sudah di timbangan, di mizan, ya Allah berilah aku syafaat ya baik ya apa ya baik Rasulullah, mudah-mudahan aku dapat syafaat daripada Nabi baginda daripadamu ya Allah SWT. Sebab kita ni tidak pasti bila mana kita sudah di dua timbangan ni kan, neraka, syurga, ngam pula kita punya timbangan. Siapa kita mau minta tolong? Siapa lagi? Tidak ada sudah kita punya bonus-bonus, tidak ada kan? Siapa lagi? Dia tu sajalah yang di kubah hijau tu sajalah kita punya harapan. Dialah memang orang bilang sudah kita tinggal dia sajalah. Kita tahu sudah kita jawabannya. Kenapa? Kan tahu. Aku kesini nih bukan maksudnya untuk menziarahi. Sebab apa? Supaya kita ini diakui bahwa ya dia ini umatku. Ini jiranku nih. Ini jiranmu. Enggak tahu lah, macam enggak pernah nampak juga nih. Padahal sebelah rumah, kan? Kita limpas. Tegur pun tidak. Sombong enggak kita? Sombong. Percayalah, kalau tuan-tuan haji-haji nanti sampai sana, tengok apa yang haji-haji buat. Limpas. Di mana? Sana, 2 rial kedai. Limpas lagi balik hotel. Limpas lagi mana? Ada lagi satu kedai baru di sana. Ada jambu-jambu besar. Dicari. Nih, kubah Nabi nih. Tupu, limpas. Nampak? Berlaku. Percayalah. Kalau kita betul-betul tidak letak kita punya niat dari sini, begitu, di sana kita akan jadi begitu. Pengalaman saya berapa tahun sudah pergi sana, ya 5-6 kali, memang rasa ya Allah sombongnya aku nih. Padahal aku tahu bahwa bila nanti sudah di pengakhiran hidup nih, di timbangan, kompom kalau orang bilang biar kau ustadz kah, tapi kalau sebab amalan nih kita masuk surga, jauh kita, ya jauh. Kita mati nih masuk surga pun mungkin sebab kasih Allah, kan? Redonya memang orang bilang Allah kasihlah sayangnya, rahmatnya dia dengan kita. Dan satu lagi dengan kalau Nabi itu bilang, ya Allah, aku mau ini. Roy ini kau kasihlah, aku mau kasih dia syafaat nih. Izin masuk surga. Macam mana kita mau dapat izin minta syafaat kalau kita pun jarang jumpa, kan? Sombong. Begitulah. Jadi tanam dalam sini, dari sini bahwa kita ke sana itu memanglah cari jambu-jambu tuh, kan? Ya. Ada sudah kan haji kasih di grup. Siapa grup 2? Grup 3 kah? Di sini kedai. Di sini kedai 2 kan? Ustaz enggak pandai baca Arab. Cakap Melayu nanti semua di sana tuh. Ya. Cakap Melayu aja. Tawarlah macam mana pun, kan? Jangan sampai iyalah. Itu saya bilang, bila jemaah umrah nih, kalau dia pergi masjid, dia pandai sesat. Dia pergi kedai, jauhnya kedai tu, dah pandai sesat. Balik dengan selamat dengan barang-barangnya. Coba pergi masjid, Ustaz, di mana kami sesat nih, Ustaznya kelang kabut sudah, panik. Kenapa? Sesat. Padahal di situ-situ saja. Sebelah bangunan. La ilaha illallah. Sebelah siapa tu kak? Iya kak. Macam sesat, sudah Ustaz. Kan? Itulah maksudnya kalau kita apa yang kita niat, yang kita cari, itulah yang kita dapat. Percayalah. Tapi kalau kita tidak tanam dari sini, di sana kita akan begitu. Percayalah. Nanti macam mana kita tengok. Sudah balik sini, akan, rupanya aku ni begitu. Limpas saja. Ingat, bila mana kita limpas saja. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Nabi Allah, kekasih Allah. Kan, aku datang, rindu padamu. Pasti kita akan rindu nanti. Percayalah, yang pertama kali pergi umrah, bila balik, pasti rindu Madinah. Kenapa bukan Mekah? Kenapa bukan Mekah yang dirindui? Sebab Nabi sudah doakan tempat Madinah ni yang akan dirindui. Tenangnya tu di situ. Walaupun Mekah tu ialah begitu. Tapi memang kita akan rindunya Mekah. Mesti rindu Madinah. Begitu. Ya. Kita akan rasa tu nanti. Ya. Lain. Perasaannya lain. Yang bila yang sudah pergi tu memang akan pasti mau. Jadi mudah-mudahan ada rezeki insyaAllah. Ya. Kita doakanlah. Mudah-mudahan ada rezekinya lagi untuk pergi lagi lah. Ya. Awal pula dia keluar nih. Saja aku sudah cari teko dia. Sumber pendapatan, tolak sifat mazmumah. Sifat apa mazmumah? Sifat yang buruk. Yang marahnya, yang kurang sabarnya, yang komplainnya, yang banyak betul yang enggak kena, semua enggak kena, ustaznya enggak kena, apa semua. Apa tuh? Saya ingat musik dari mana? Ya, maksudnya bagaimana sudah? Apa tadi? Ya, marah-marahnya, komplainnya banyak. Baik, kalaulah kita ini pergi sana dengan kita semua komplain,
semua tidak betul, semua tidak kena, bagaimana kita mau ibadah umrah? Bolehkah? Tidak boleh. Kita tawaf dengan hati yang tidak saudara, macam wah, tidak boleh. Maksudnya kita tidak akan ibadah, kacau ibadah kita. Ya, biarlah kita tenang-tenang. Maksudnya apa yang berlaku pun mungkin ialah ada imbal baliknya lah mungkin. Itu saja, ya. Kena kalau ustaznya lambat, kenapa ustaz lambat? Ustaz lambat sejak tidur kan, contohlah tidur kan. Lambat, yalah itu imbal balik. Maksudnya sabar, bila kita jalani dengan aman, kita pun ibadah dengan baik. Ya, begitu. Walaupun orang bilang, tengoklah, di sana emosi itu kadang-kadang kacau. Di sini kita adik-beradik baik. Suami istri baik. Oke. Sampai sana, wallahu alam. Tapi kita doa-doalah, mudah-mudahan semuanya yang baik-baik nanti di sana. Semua diberikan kesehatan, semangat, kekuatan, itu yang penting. Kalau sudah emosi kacau, ibadah kita pun kacau, ya. Sebab apa kacau? Salah tempat menunggu sejak pun. Berjanji di sini, sekali tidak jumpa, nampak? Itu pun boleh kacau, emosi. Itu benda-benda kecil-kecil itu boleh kacau. Marahlah betul. Mana juga dicari-cari semua putih. Besok-besok nanti aja pakai baju jubah oranye, hijau, yang merah-merah. Merah. Jadi dinampak oleh bapaknya. Tahu sudah, ya. Gitu. Itu emosi. Jadi kalau boleh doa, mudah-mudahan yang adik-beradik yang bawa beliau semuanya aman. Kan? Begitu. Baik, apa lagi? Buanglah sifat-sifat mazmumah. Datang awal masjid, kan? Itu bukan sifat mazmumah. Mesti datang awal lah. Kalau di sini sudah pergi masjid. Nanti kalau balik nanti mesti datang masjid juga lah, kan? Kalau di Mekah tuh kita boleh tunggu 1 jam di masjid sudah kita. Sekali di Riyadh, tidak nampak-nampak sudah dia. 1 jam sudah habis azannya. Mana dia nih datang-datang? Kan contoh. Ya, begitulah. Semoga benda itu berterusan dan sampailah pengakhiran hidup kita. Amin. Ya. Amalan yang bertentangan, banyaklah amalan. Tadilah sudah kita cerita amalan-amalan yang bertentangan, yang mana orang bilang yang boleh membawa kerosakan, fasad pada kita punya ibadah, buang, tinggalkan. Jangan percaya cakap orang. Percaya dengar boleh, percaya jangan. Ya. Banyak yang orang bilang, aku ni pengalaman. Kau tengok orang tu sesat, kau tengok aku tidak sesat. Memanglah sesat. Banyaknya orang tu kan. Kalau pergi kedai, tidak banyak orang macam di masjid. Jadi tidak sesat. Kalau masjid, Madinah, keluar berapa ratus satu kali. 10,000 kan. Kita tu ikut. Lupa pula kita pin location. Di sini tahu dia pin location, Grab. Kan? Dia food apa tu COD dia. Itulah fungsinya aja. Sampai sana, tekan location di WhatsApp tuh, hotel. Jadi ada kan yang pin jarum. Itu penting. Bila kita pergi mana sekalipun, terlupa jalan, tekan lagi balik. Ikutlah dia. Nampak? Jangan bawa jimat-jimat. Bawa itu saja. Ini bawa jimat-jimat, tapi sesat juga. Bawa handphone, pin location hotel. Kan? Jadi, bila kita pergi mana sekalipun masjid, cari balik location, begitu. Jumpalah tuh. Senang. Ya? InsyaAllah. Kalau ada apa-apa, telepon sajalah. Ya? Sesat kah? Saya bawa jemaah baru-baru ni, dua orang sesat. Satu orang Kuna lah, satu kakak Kuna. Dekat saja pun dia sesat tuh. Hotel di ujung sini. Sesatnya tuh di sana, di SSBC. Itu saja. Dia di situ saja, Kak. Tak jauh kan? Tak jauh. Tapi mencarinya tuh macam hilang betul sudah. Ya. Oke. Sahaja maksudnya nawaitu. Kenapa kita ke sana? Ada orang, Ustaz, enggak tahulah, Mamak suruh ikut. Ikut sialah. Ya, itu sudah takdirnya bahwa kita ni akan ke sana, kan? Walaupun adik-beradik, kenapa nih? Abang sponsor. Itu semua sudah ketentuan. Allah sudah tentukan bahwa kita yang terpilih ini. Bukan kebetulan. Paham? Dia bukan kebetulan. Sudah ketentuan. Ya, memang takdirnya lah. Aja terpilih. Maka syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita ni masih terpilih. Dipilihnya kita supaya kita ni kembali lurus. Ingat peluang, kan? Kalau tidak, kita sentiasa sibuk dengan dunia, kemana kita nanti? Kan? Maka peluang yang ada ini, mohonlah tadi, ya Rasulullah, aku mohon syafaatmu nanti ya Rasulullah.
Aku datang, akuilah aku ni umatmu. Akui. Kan? Kita ni pun, aku ni pun mengaku. Kami mengaku kaulah Nabi ku. Begitulah. Kan? Janganlah dilimpas-limpas. Hotel depan, pusat beli belahnya tu di belakang. Di pintu 38 dah. Jauh tuh. Dia limpas saja. Hari-hari, 5 waktu. 5 waktu pergi masjid. 5 waktulah bagi salam. Ya, begitulah. Hari-hari. Jangan pergi saja, waktu pula pergi sampai, Assalamualaikum ya Nabi Allah. Kita pun mau nangis-nangis. Lepas tu lupa sudah dia. Tunggulah 3 hari kemudian mau balik. Salam kan? Wadah kan? Pada Nabi kan? Begitu saja. Habis. Nampak? Sombong tak? Sombonglah. Sombonglah kita tuh. Pergi, balik. Padahal hari-hari sudah lepas pergi masjid. Tak, mohon, inilah peluang kita. Kesempatan kita untuk bahwa kita ni, supaya kita ni diakui umatnya. Ambil peluang ya. Tuan-tuan, Jaja. Saja aku pergi umrah kerana apa? Jaja. Kerana? Bukan ini ya. Kan? Laju dia bilang, bukan ini nih. Ada di satu saat aku mau beli jambu-jambu Zam-Zam. Ada kan tong Zam-Zam, tong air Zam-Zam. Dia kecil ya begini, Kak. 300-400, Kak. Begini sih, 200,5. Cantik. Betul. Bukan saya dapat untung, tapi yalah. Cari itu itulah dapat. Ya. Kurma banyak. Andai kata kita lupa beli kurma untuk satu orang, biarlah. Janganlah kita sibuk-sibuk patah balik. Banyak juga di Fanika tu jual. Beli saya di Fanika. Sama juga kurmanya nih. Janganlah bilang aku nih yang ini aku beli di Fanika. Janganlah, kasih tahu. Kan? Sebab bila yang perempuan, bila ibu-ibu nih dia sudah list nama untuk oleh-oleh, kan? Mesti ada, mesti kan? Oleh-oleh. Terlupa satu nama, kita boleh patah balik yang lelaki. Bang, ikut patah balik. Kenapa? Lupa si anu punya, jiran depan. Balik. Saya boleh mencari, padahal mau balik sudah tahu wadah. Beli sialah nanti di sini, kan? Janganlah beli air Zam-Zam tu janganlah dikasih. Enggak lah, itu kan maksudnya tasbihnya, semua ada di sini. Pasar Kak Kia, jangan. Pasar orang Melayu, iya, Kak Kia punya. Ya, apa lagi? Ini oleh-oleh semua nih. Kalau dulu kan jangan celak, tasbih, inilah nih. Kalau balik haji. Kalau orang balik haji dulu, tasbih mesti ada celak. Sekarang sudah celak kan? Tidak ada sudah. Jarang sudah kan? Itu dulu celak, ada celak apa lagi tuh? Inai sama kacang pistachio. Itu mesti ada, wajib. Ya. Tapi yang inilah yang utama yang boleh rosakkan kita punya ibadah. Selfie, gambar. Bukan saya larang ya. Cumanya biarlah kita tuh ibadahnya dulu. Baru selfie-nya dulu. Baru bergambar. Ini tidak penuh status WhatsApp-nya tuh. Penuh. Dia punya sedikit di situ, sedikit di sini, sedikit. Ya Allah. Kacau. Baik dulu, waktu saya kami dulu, pergi tahun 2000 berapa ya? Tahun 2000 lebih lah. Mau bergambar nih, tapuk-tapuk. Dulu ada kamera DSLR kan, besar. Bayangkan boleh masuk dalam jubah. Sebab takut, kalau enggak diambil. Tapuk-tapuk. Mau bergambar dalam Masjid Nabawi. Kan? Tapuk-tapuk. Sekarang, begini sih. Tak heran, polisnya pun tak boleh suruh buat apa. Kalau dulu bergambar sih, polis nampak, disuruh padam tuh gambar. Disuruh padam. Kita sekarang sujud geleng kepala polis tengok, alah ilah ini Malaysia, takban Malaysia, penat bilang. Malaysia takban, penat. Doa. Aku sudah doakan kau ya. Doa pun begini digambar, nampak? Sekarang. Kan? Betulkah doanya itu begitu? Kirim doa ya, ditulisnya doanya, tulislah. Baru dikasih ini, baru digambarkan Ka'bah. Kan? Scammer kan sekarang pandai juga sudah kan? Mau doa 200. Sini, aku gambarkan kau doa. Sudah jadi tren. Rosak sudah kita punya ibadah. Rosak. Betul, rosak. Dulu aja pergi sana, enggak ada telepon. Macam mana ibadahnya? Tenang enggak? Aman ya? Aman. Sekarang kelang kabut. Mau asik begini saja, kelang kabut betul. Kan? Aman dulu. Iya, betul. Sekarang tapuk-tapuk dulu. Kalau dulu memang saya belajar dulu, begini saya mau tapuk-tapuk, menggambar dengan Ka'bah dulu, belakang Ka'bah, tapuk-tapuk. Sekarang polisnya pun tidak boleh buat apa sudah. Memang sudah tidak boleh buat apalah.
Kan itu tapi jangan sampai yang sujudnya pun aku sujud syukur kepadamu ya Allah. Rosak. Hah? Betul. Betul bang. Bayangkan cuman orang boleh buat kan? Rosak. Karena begitulah, dia kacau ibadah begitu dengan ibadah. Macam mana dari live dengan tawa rusak ya? Tidak ada ya, itulah saya bilang. Maksudnya ibadah sekarang ini jadi aja tersimpan. Boleh bawa telepon sebab kalau sesat nanti susah juga. Ustaz bilang tinggal telepon, sekali dia sesat, nah mati. Macam mana dia mau telepon? Ada kepentingannya, ada gunanya, bawalah. Tapi boleh bergambar, oke, boleh, tidak masalah. Gambar ramai-ramai, simpan kan, simpan salah. Hati-hati, yang perempuan lagi lah, sedikit upload kan ya, anak kita. Macam-macam sekarang nih, zaman-zaman sekarang nih bahaya, ya. Oke, baik. Para penjara bagindanya Rasulullah dan tetamunya Allah, bahwa kita ini bila mana kita sudah pergi ke dua kota ini, ya, apa yang kita bawa? Apa yang Haji Haja bawa balik? Saya mau tanya itu saja. Apa yang Haji Haja bawa balik? Ibadah dibawa balik ya? Nikmat. Ustaz, beg ni 2 dikasihkan, Ustaz, 4 saya bawa balik. Ada 4 Ustaz beg bawa balik. Ada. Dulu pengalaman saya waktu tabung haji masih di sini, kan? Office tabung haji masih di sini, depan sini. Jemaah haji punya barang, lori itu parking daripada sini, depan belakang itu kan, belakang situ, sampai yang di tengah-tengah tempat parking tuh. Tengah situ. Lori itu punya panjang. Barang apa? Jemaah haji. Jemaahnya mana haji? Masih di sana. Barangnya duluan sampai. Punya barang ya Allah Tuhan, baru saya praktikal, disuruh angkat. Berat-berat barang haji ya Allah. Barang bayangkan untuk dibawa balik. Ceret-ceret, kultang. Ya Allah ya Tuhan. Karung besar-besar aja. Sayang. Iya, betul. Tahun 2003 2004 saya pergi ke situ. Masih Haji Ahmad Kasim Pait lagi, masih. Lori punya besar tuh, barang jemaahnya masih lagi di sana, barangnya sudah duluan sampai. Bayangkan. Membeli belah di sana. Bukan saya larang, bukan dilarang, cumanya berpada-pada. Pandai-pandai lah kan. Begitu saja ya. Tapi jangan lupa saya sudahlah. Minggu-minggu bagi kursus kan. Ya. Apa yang kita bawa? Membawa hati yang bersih. Supaya kita nih orang bilang menjadi kita bukannya baik ya, tapi kita nih coba jahat macam mana satu ke orang pun dia mesti ada satu kebaikan yang dia buat. Mesti ada. Mudah-mudahan dengan asbab itulah dia tuh mesti akan mau masuk surga. Kita enggak tahu. Rahmat Allah masuk surga dengan apa? Bukan sebab amalan. Mungkin dia masuk sebab itu sekian. Begitulah ya. Oke. Kita jadi soleh. Mau jadi soleh enggak? Mestilah mau. Mau jadi yang baik? Mestilah untuk anak-anak. Jadi bila mana kita balik, kita menjadi orang yang soleh, soleha. Dan musleh kepada orang lain sekitarnya. Menjadi apa? Agen apa? Bukan agen Ali. Agen pembaikan kepada sekitarnya. Dia tengok bapaknya, ya Allah, bapakku sembahyang 5 waktu sudah pergi masjid. Anak terkesan tidak? Iya. Betul? Kalau bapaknya pakai selor pendek juga masih di rumah begitu, sama juga lah. Anak jangan heran lah. Begitu. Jadi kita tuh menjadi agen. Orang yang musleh. Boleh menjadi contoh kepada orang lain supaya baik. Assalamualaikum. Dulu enggak ada. Sekarang semua dia bagi salam. Kan? Bagus. Insaf kawan gara-gara dia. Nampak? Enggak tahu. Kan gara-gara dia berubah. Assalamualaikum. Dulu bukan main penjahat. Kan contoh. Assalamualaikum. Sekarang bagi salam masjid. Orang boleh terkesan tidak dengan dia? Boleh. Itulah namanya musleh. Menjadi orang boleh baik disebabkan banyaknya pahala. Kan? Begitulah. Haji aja balik umrah. Boleh jadi musleh? Boleh. Gila umrah. Ajak kawan-kawan. Yang ada rezeki. Sekarang ni orang bilang kalau kita tidak. Walau orang bilang, dah mampu Pak Ustaz. Bukan tak mampu. Kan? Rumah besar-besar. Kan? Kereta satu rumah. Mustahil ada kereta sudah sekarang. Kan? Paling kurang 2 kereta. Iya. Paling kurang 2. Kan? Besar-besar keretanya juga kan. Kadang-kadang begitulah. Bagi maksudnya kemampuan itu bukan kita tidak mampu. Sebab niat saja. Itu saja. Ya. Baik. Boleh? Kita masuk. Jam 10 sudah ya. Baik. Kita laju ya. Baik. Mengunjungi Ka'bah. Umrah apa dia? Kita menziarahi ke Baitullah. Ya. Untuk melakukan atau mengerjakan ibadah tertentu. Menurut syarat-syarat yang tertentu.
Oke, baik. Haji aja pergi umrah ada 2 sektor, Mekah, Madinah. Siapa yang turun Mekah? Turun Mekah. Mau tengok mana satu yang turun Mekah? Turun Mekah. Ya. Yang turun Mekah, mana? Yang turun Madinah? Yang dah angkat tangan. Turun mana? Tahu balik. Balong. Baik, saya minggu lepas saya tanya, Haji turun mana? Mekah. Ya, Mekah. Dia tahu, maksudnya dia tahu, Haji aja tahu. Oh, saya ini turun Mekah, saya turun Madinah. Kalau dia tidak tahu, bahaya. Kenapa? Sebab itu yang menentukan dia punya niat. Bila dia sangka dia turun Madinah, sekali di Mekah. Kain ihram mana? Di bawah, habis. Nah, nampak? Itu pentingnya dia tahu dia mau turun mana. Ya, Haji aja. Jangan main, enggak tahu loh Ustaz, di sponsor, ikut sialah. Sekali masuk Mekah, umrah dulu, enggak ada apa-apa. Pakai kain selimut lah tuh. Nah, begitulah. Kan? Jadi kita tahu dia turun mana, sektor mana, ya, penting. Baik. Tahu memang kalau kita pilih package itu sudah tahu. Pilih package sudah tahu. Oke. Dia turun mana dulu? Ya, sudah tahu. Iya, nak tanya. Kena tahu. Baik, jangan kita daftar sejak, main daftar tarikh sejak, tapi nak tahu turun sektor mana. Paham? Ya, yang anak yang daftarkan pun kena paham. Kasih tahu beliau. Ini main daftar beliau sejak, nak tahu turun mana. Beliau bingung habis. Ya, kasih tahu beliau. Pak, Bapak turun Mekah, jadi kena umrah. Dulu. Kalau Madinah, tak apa-apa. Kita akan jalan-jalan dulu. Ini tidak terkejut beliau. Terus tiba-tiba buat umrah. Tidak dikasih tahu. Kena paham. Kena bagi tahu, ya. Baik, sebelum kita melakukan ibadah umrah, maka kita buat apa? Kita buat amalan-amalan perkara sunnah sebelum kita memakai kain ihram. Pertama, mandi, potong kuku, merapikan misai, menanggalkan bulu, mandi sunat, ambil wudhu, pakai minyak wangi, minyak rambut, pakai sunat, salat sunat. Ini di mana? Yang masuk sektor Madinah, dia akan buat di hotel Yang masuk sektor Mekah, dia akan buat di mana nih? Di rumah ataupun di airport. Masuk Mekah, buat di mana nih? Di rumah atau di airport. Baik, rumah di mana? Itu Tanjung Batu, Ustaz. Jadi kain ihram, Ustaz. Mau pakai terus. Enggak payahlah. Ya. Buat ini. Kalau dari Tanjung Batu sudah pakai kain ihram begini. Tapi saya jauh-jauh lah jalan. Enggak mengaku jemaah. Paling semangat tuh ya. Bagus, semangat. Tapi mau jagalah kainnya sejak. Begitu sejak. Itu saya bilang. Kalau enggak tahu kita paham sektornya. Sengsara juga kita. Jadi, benda ini kena buat sebelum kita memakai kain ihram. Oke. Maka sudah kita selesai. Ingat ya tadi sektor perjalanan. Masuk Mekah, masuk Madinah sektornya. Lepas tu kita kena mandi buat perkara-perkara sunat. Potong apa semua pakai minyak wangi. Di mana? Ikut kepada sektor yang kita masuk. Kalau dia buat kalau masuk Madinah, maka dia boleh buat semua ini di hotel Madinah, ya. Kalau masuk Mekah, dia boleh buat di airport ataupun daripada Tawau. Sudah dia buat begini, sudah mandi, maka kita akan apa? Saya tunjukkan maksudnya perjalanan awal apa yang kita perlu buat. Oke, sudah kita mandi sunat semua, buat perkara sunat, maka kita akan pakai kain ihram. Untuk apa? Untuk melakukan ibadah umrah yang umrah wajib. Paham? Ya. Maka ini umrah wajib semua kena buat. Oke, semua kena. Umrah kedua, ketiga itu pilihan. Ya, baik. Kita pun pakai kain ihram. Ini yang inilah. Ini pendek nih. Maka untuk lelaki, dia punya pakaian ialah apa? 2 helai kain lepas. 2 helai kain lepas. Ya, satu dipakai di atas, satu dipakai di bawah. Bila mana kita mau pakai kain ihram, tak boleh sudah pakai songkok kah, ketayap, topi kah, kena simpan. Ya. Yang masuk Jeddah, ingat ini, yang masuk Jeddah, masuk Mekah, ya, jangan pakai kain ihram ni 2 helai ini sahaja pergi airport. Naik kapal. Paham? Ya, lelaki, kasih tahu bapaknya, kan? Jangan 2 helai ini saja. Nanti naik kapal terbang, 2 helai ini saja dia pakai. 8 jam di atas tu sejuk.
Itu sejak masalahnya, bukan masalah apa. Masalahnya di atas kapal nanti sejuk. Nah, jadi kalau yang masuk Jeddah, pakai macam saya nih, seluar, kain, ataupun pakai t-shirt. Nantilah dulu kan. Jangan, semangat betul Haji. Iyalah, Ustaz suruh pakai kan. Dari Tanjung Batu lagi, sudah begini. Woi, nggak ada apa-apanya nih, kosong-kosong. Woi, percaya saya. Ya, jangan. Pakai seluar juga Haji, pakai seluar. Jangan tak pakai. Pakai. Tapi jangan enggak dibuka nanti. Nanti baru dibuka. Sudah mau niat nanti baru buka ya. Oke. Sebab ada jemaah, yalah. Susah juga mau dicakap kan, Sirotol Mustaqim kan jemaah saya nih. Lurus betul orangnya. Jadi saya bilang pakai 2 helai kain. Pakailah dia 2 helai. Sekali di atas kapal. Ustaz bukan main sujudnya Ustaz di atas kapal. Memang. Kenapa Bang? Iyalah Ustaz suruh pakai. Enggak pakai seluar. Enggak ada Ustaz. Jadi begitu. Oh iya. Pakai seluar. Nanti bila mau buka nih. Oke, Haji aja sebentar lagi kita akan melalui mikot kan manazil. Maka Haji aja kena niat sekarang. Niat terus. Baru buka. Jangan niat dulu. Buka dulu. Buka tuh seluarnya. Buka bajunya. Baru pakai kain yang di atas. Paham? Yang masuk Mekah. Buka yang kecil, yang besar semua kasih keluar. Nanti yang besar keluar, yang kecil itu tinggal di dalam. Masalah juga. Sudah habis, alamak, ada rupanya. Bayar dam. Ya, bayar dam. Jangan tiba-tiba, diam-diamlah, enggak apalah. Bahaya aja ya. Jangan. Udah kan orang tahu, Ustaz pun enggak tahu pakai di dalam. Kena bagi tahu Ustaz, tadi saya pakai suspender di dalam. Sudah habis umrah. Umrahnya sah, tapi bayar dam saja. Jangan bilang enggak sah. Jangan bilang enggak apalah tuh, biarlah batal. Jangan. Paham? Jangan. Kita terikat dengan batang larang tuh. Bila mana kita balik Malaysia, balik Tawau, kita kasih nikah anak. Sah atau tidak sah anak? Tidak. Paham? Itu yang kita mau jaga, ya. Serius itu. Maksudnya, mudah-mudahan semuanya baik-baiklah kan? Baik. Pakai kainnya gini. Kanan, kiri. Lebihkan yang sebelah kanan. Oke? Lebihkan sedikit, nampak tuh. Lebihkan sedikit. Yang ibu-ibunya boleh juga tengok. Nanti kasih tahu macam mana pakainya bang. Kan? Begitu. Sebab kalau tidak pandai pakai ini bahaya juga. Setahun seumur hidup sekali jadi pakai kan? Boleh jatuh ini juga nih. Oke? Lebih tadi, nih. Yang lebih tuh untuk lipat ke. Lebih tadi, untuk lipat ke dalam. Baru dipakai. Oke. Mau pakai tali pinggang? Boleh. Ini lu, cok dulu nih. Cok, tahu cok kan? Ikat dulu ya. Baru pakai tali pinggang. Jatuh enggak dah? Udah jatuh kan? Kalau kita begini, pakai tali pinggang, enggak jadinya. Ya, enggak maunya. Jadi begitu. Gini, cok, baru pakai tali pinggang. Mana saya punya nih ya? Kak. Jangan tali rapiah. Coba. Yang dulu nih. Sekali diikat mati. Sudah. Ya. Belum dibuat orang tali rapiah. Bahaya tali rapiah. Jangan tali rapiah. Nih, boleh. Oke, baik. Jangan tali rapiah, bahaya, jangan. Bukan apa, nanti terikat dia kan. Perut enggak boleh bernapas sudah. Ya. Baik. Ada yang beli lagi, selesai lagi Jaya. Sakit betul kalau tali rapiah sakit. Begini. Baik, yang ini kalau pakai tali pinggangnya ada lubang, main masuk lubang tuh, dia enggak ngam. Kadang-kadang pinggang kita longgar, kadang-kadang fit. Jadi kalau terlonggar, kalau skru pun boleh longgar naik jalan gravel, kan? Apalagi yang ini. Longgar. Itu sebab itulah maksudnya kalau yang ini kita pakai selamat, aman, kita ibadah dengan aman, percayalah. Tapi kalau kita pakai ini tidak betul, percayalah kita ibadah dengan emosi. Kenapa? Apa juga pegang-pegang akan kacau. Dipegang sedikit marah dia. Kenapa? Ini kalau jatuh nih bukan dia yang malu, saya yang malu, kan? Bukan mamanya yang malu, saya lah. Paham gitu. Jadi kalau jatuh tutup mukanya. Supaya tidak dinampak orangnya siapa. Kan? Ada. Betul. Sebab apa? Begini, saya tahu kenapa boleh terjadi. Kalau kita pakai tidak betul kainnya. Contoh,
kan? Yang kain kadang kita pakai ini nih. Sekali tawaf kan rame orang. Kawan orang tuh pijak. Zurut habis. Betul. Sebab begini lah, saya bilang, kita pakai kain ini kan kadang sampai di bawah terpijak-pijak, Pak. Bila ada yang ekor-ekor terpijak, orang mau Arab sana tuh begini satu jalan tuh. Sekali dia pijak kita kain, di atas ada. Kenapa di bawah sejuk? Lain macam sudah, kan? Kan rapat-rapat tawaf tuh rapat-rapat. Benda ini berlaku bukan waktu kita jalan-jalan di bus, tidak, tapi time tawaf. Iya, betul. Iya, saya berenggang. Kalau kita ustaz dalam bus karena tiba-tiba tulis tidak. Dalam masa tawaf tuh kadang-kadang. Begini kan, sekarang begininya kainnya tuh banyak lebih-lebih kalau tidak kemas. Pijak sedikit, orang langgar sedikit, mana peduli Arab tuh. Kita sih ini orang tahu nih, tabe mau sembahyang tabe orang sana mana lah. Jalan saja ya. Oke. Itulah sebabnya kenapa boleh tertucut. Nah, maksudnya boleh terbuka. Jadi tadi ini lipat sudah. Tapi saya jarang pakai tali pinggang. Sebab apa? Dia menggigit, Pak, kalau pakai tali pinggang. Ya, Bang. Bila kita sujudnya yang di sini nih, dihantamnya. Yang tiba-tiba ada apalagi mau duduk tahiyat. Kan begitu. Boleh pakai kalau kita takut. Kalau haji takut nih terlepas. Perlu pakai, perlu. Saya rasa perlu pakailah. Jangan tak pakai. Pakai ya, pakai. Itu keselamatan, pakai. Saya nasihatkan, pakai. Ya, pakai. Jangan berkira-kira, tak apa Ustaz, tak payahlah pakai. Jangan. Pakai, beli, pakai. Ya, untuk selamat. Boleh, apa-apa jenis tali pinggang. Tapi jangan yang masuk begini, nah. Ada kan tali pinggang yang sekolah yang sup gitu? Ya, jangan. Sebab kadang-kadang kita punya pinggang nih, lubang itu ngam. Kalau lubang itu longgarlah dia. Begini. Lama-lama dia makin lurus. Kita tidak sadar, kita sedap jalan. Kan? Gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, tadi lebihkan kanan, sekarang lebihkan kiri. Oke. Tarik dia begini. Oke. Ini boleh lipat. Oke, yang ini dalam nih, jangan sebegini. Ini tarik dia ke atas supaya tidak terlipat turun di bawah gitu nah. Dia begitu. Oke. Baru kalau mau pakai tali pinggang lah kan nampak tidak jatuh kan dia. Kalau ini senang. Kasih ketat dia di sini. Boleh jangan. Boleh. Oke, boleh nih. Oke, gulung yang ini jangan gulung besar terus. Itu kalau kita gulung besar terus, dia risiko senang dia terbuka. Kecil ya. Jadi dia fit. Ya. Kalau terus besar begini kan, senang lah dia longgar. Kulit kecil. Oke? Terbalik mau simpan duit macam mana nih? Ini simpan terbalik. Bila umrah, jangan bawa dompet, jangan bawa IC. Ini semua dalam bag tuh lah, mana tuh bag. Di sinilah penuh dompetnya, apa segala macamnya, pas pun enggak saya pegang. Ini semua. Dompet jangan bawa. Sebab dalam tuh ada IC, lesen, pas kan semua. Duit, apa yang duit? Kadang-kadang kita mau bikin umrah, dikasih lagi duit kan? Orang sama orang kan di Indonesia. Enggak payahlah bawa duit real saja, keping-keping. Masuk sini. Contoh, kan? Supaya bila tuh banyak case dompetnya jatuh, hilang, tercicir. Banyak. Saya sendiri jumpa dompet orang di hotel. Nasib baik hotel sendiri. Boleh buat pengumuman. Kalau hilang. Kalau hilang di jalan, masalah lagi kan? Jadi tinggal IC semua tuh. Tinggal di hotel, jangan tinggal di Tawau. Nanti tinggal di Tawau macam mana mau terbang BKL. Ya, oke.
Yang ini, oke, oke sudah nih. Gulungnya aja, Ji. Jangan sampai di atas sini ya. Digulung, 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 digulung sampai di atas. Ah, supaya tidak terpijak Pak Ustadz. Jangan juga sampai di atas betul begini. Ya, supaya tidak terpijak. Yang ini dua nih, selang ini. Nih. Oke. Peace. Mbak. Senang? Senang? Senang kan? Boleh, boleh Ustaz, boleh nih, boleh, boleh. Kita tengok nanti dia pakai macam mana. Iya, jangan sampai gara-gara ini emosi kita, ya. Suami istri boleh emosi. Jadi, ini apa nih? Dia pegang. Pegang dulu ya. Boleh? Di jalan tawaf. Baca doa. Ya, dipegang aja pegang. Tapi suami sendiri ya. Jangan suami orang pegang. Jadi rekor dia pegang. Nampak sih rekor dipegang. Suami orang tuh jangan. Ay, janganlah. Nampak orang, kau pegang. Ustaz Roy bilang suruh pegang. Hai, saya dicari sampai tahu nanti. Paham? Supaya apa? Tidak kita sesat, tidak kita apa. Kadang-kadang kalau tidak ada ini, aja, lajunya abang jalan. Ini ditangkapnya. Ini kain. Di sini dipegang. Asal boleh tangkap. Nampak? Sebab bila kita tidak ada yang dipegang, kalau kita, laki ini kan jalan laju. Lambat. Nah, perempuan nih kalau sudah takut disesatnya itu, takut ketinggalan, panik dia terus apa sih dia boleh tangkap apa yang ada di situ, ditangkap saja. Dia tangkap kayak sini oke lagi, kalau di sini tertarik terus habis kan? Iya. Jadi benda ini apa Jo ini kan? Kita ini takut sebenarnya, lelaki ini takut jatuh. Yang kita ini takut jatuh, yang kawan balik-balik tarik. Emosi gara-gara 7 pusingan dia semua, dua-dua emosi. Suami takut jatuh, istri mau megang terus. Nampak? Ya. Jadi, selamatnya begitu. Sebab benda ini saya buat 7 pusingan. Saya baca doa sampaikan. 7 pusingan. Sampai habis 7 pusingan. Ada lagi kainku. Selamat. Nah. Budaknya masih di sini, jalan. Enggak kacau? Oke. Ustaz enggak terbuka kah? Enggak, Pak. Ini towing lah, macam towing lah kita towing orang kan. Nah, kan boleh pegang aja. Nah. Towing kereta pegang ya. Jalan, saya jalan lah, dia pegang, jalan. Salahnya kalau begini. Kalau dari sini, terbuka lah dia memang. Tapi mana ada orang jalan begini? Mesti begini kan? Apa? Dan ini, saya mau kasih tahu, banyak orang salah pakai. Kenapa? Dia pakai begini. Begini, nampak sih orang Arab kadang-kadang di sana nih, ingat ya, di Mekah, depan Ka'bah, walaupun di Ka'bah, dekat Ka'bah sekali itu pun, jangan ingat semuanya itu baik-baik, ya. Semuanya orang yang suci-suci, baik-baik enggak. Pencuri, scam, semua ada banyak case, ya. Jadi jangan kita beranggapan bahwa selamatlah nih, aku letak begini, jangan, ya. Takut nanti enggak ada sudah isinya, ditoreh. Ini bag, enggak ada sling bag yang 2 talinya. Ada jumpa sling bag 2 tali? Enggak ada. Andalusia buatlah. Cumanya saya enggak dapat tolong lah kalau yang besar sedikit badannya tuh. Enggak sampai. Kena modified sedikit. Paham? Yang itu saya enggak dapat tolong. Boleh? Itu kena modified lah. Nak tambah talinya. Ustaz enggak muat. Jangan dipaksa perut. Kesian perut siksa. Ya, paham? Jadi yang ini mana Ustaz? Tengok saya pun mau enggak sampai sudah nih. Pakainya ini begini ya. Baik lelaki, baik perempuan. Kenapa? Supaya kita punya orang perempuan nih barang-barang. Apa tuh dalam tuh? Macam-macam ada. Dia buka bedak, itu, ini, semua ada. Benda ini boleh hilang, boleh orang ambil. Boleh kalau di belakang. Senang sih. Bersesak impit, sedar, enggak sedar.
Betul enggak, Saudara? Orang Arab nih, tengok si Andalusia nih, wih banyak duit nih orang. Orang kaya. Padahal kita mau berapa rial sejak pun. Bukan. Orang kaya dianggap gitu. Dia akan anggap sebab Andalusia di sana tuh sudah memang begitu. Dia akan anggap begitu. Ya. Andalusia. Andalusia maksudnya saya bukan apa. Sebab hari itu saya bawa jemaah. Saya pakai jaket-jaket mutaan ini siapa tugas. Senang urusannya. Dia orang terus uruskan arah sana, senang lah. Gitu. Saya dikasih hadiah. Bagusnya. Dapat hadiah lah rombongan kan. Ya, percuma kasih madu, kasih pergi Taif dapat hadiah minyak wangi. Gitulah. Alhamdulillah ya. Baik. Jadi pakainya bagi yang ini pakainya jadi pegang sini. Boleh untuk kain ihram. Jangan, saya nak mau yang jemaah nanti pakainya begini. Saya tidak galakkan untuk yang pakai. Yang ini ujung nih jangan pasang di sini. Jangan pasang di depan, ya jangan. Jangan pasang di tepi. Tapi mana? Di belah. Dan saya tidak galakkan yang jemaah tuh mau macam begini lah. Macam orang-orang yang ini pendek nih, kalau panjang dia akan melibas. Kalau yang panjang sikit lah, ya dia akan kena orang. Begitu. Sebab apa? Nanti takut bila kena orang marah kan. Orang tahu ni mana dia peduli siapa di sebelah. Selagi dia mau libas, dia libas lah. Contoh kan ini, tengok belah begini, dia akan ini besar kan kainnya. Nampak? Dia akan kena lagi sembahyang sunat, terjatuh lagi ini, begini lagi dia, kacau orang. Ya. Senangnya kasih dia begini siap. Paham? Boleh lelaki? Oke, paham kan? Ya. Oke, inilah. Selipar bagi lelaki yang begini. Pastikan lembut. Jangan keras. Sebab biasanya kita sakit kaki bila mana di Madinah sudah 4-5 hari jalan kaki, jalan, ulang-alik, pergi kedai-kedai, kaki sakit. Baik, selipar ni maksudnya Ustaz, bolehkah pakai kasut? Boleh, waktu Malaysia ke sana. Janganlah pakai selipar juga di atas kapal terbang. Boleh paham kan? Nanti dia ingat, sepanjang masa lah di sepanjang tak boleh kita pakai kasut di Mekah sama di Madinah. Kenapa? Disuruh pakai selipar saja kita. Tidak salah. Maksudnya semasa bila nih? Sebab kita sudah dalam apa tadi? Sudah dalam mau pantang larang ihram. Tadi kita sudah masuk sektor kita Mekah atau Madinah. Jadi kita sudah mandi sunat, buat perkara sunat sebelum kita pakai kain ihram. Yang perempuan pun sama jugalah. Okey. Elakkan bersolek, jaga aurat. Kain telekung dipakai bersesuaian, tidak nampak bentuk badan, aurat. Pakai stokan tebal yang ada bintik-bintik, tahu kan? Apa namanya bintik-bintik ni? Ini begini lah. Supaya kaki tidak sakit, tidak lenguh, tidak penat. Bila mana di berjalan di Masjidil Haram. Naik eskalator tu kan, macam, kenapa? Dia takut jatuh. Tak licin. Kalau yang ini, nampak? Licin. Kalau ini ada grip. Yang lelaki jangan buat hal pula pakai juga ni. Perempuan saja. Ya. Ni. Keselesaan jemaah. Itu saja. Ya. Elak pakai cermin mata yang besar sehingga menutup muka. Bagi perempuan dilarang memakai spek mata yang besar. Spek mata hitam ada? Yang besar. Sehingga menutup mukanya. Bagaimana dikategorikan sebagai menutup muka? Bila mana cermin yang ini nih menyentuh pipi. Atau yang di atas nih menyentuh ke kening. Dia touch pada kulit, tutup. Jadi kalau kita tutup PC, memang ada harapan lah. Ini kan, kalau pakai reben tu kan, melekat begini kan. Kalau mancung tu, okeylah, tidak sentuh. Pakai niqab pun sama. Istilahnya itu bila mana depan ini mask tu tidak menyentuh pada hidung atau pipi kulit. Dikira tidak menutup. Boleh? Paham? Ya. Kalau menyentuh, dikira sebagai menutup. Sudah dia. Ya. Aurat wanita seluruh tubuh badan kecuali muka dan tapak tangan, hadapan dan belakang. Ingat, pakai stoken. Stoken, apa namanya itu? Handshock. Handshock kan? Handshock, jangan yang tutup penuh. Setengah ni.
Oke, kalau begini masih oke lagi. Jangan dia begini juga. Beginilah. Selamat, kita selamat. Begini. Ya. Dan pastikan pakai. Saya tidak mau Ustaz, tidak mau pakai lepas tu nanti dia step. Nanti saya begini Ustaz. Kalau ini kalau ternampak nih aurat terdedah waktu tawaf tetap batal. Sebab dia tidak ada usaha untuk menutup pada mula-mulanya. Ya. Nah, jadi pakai. Jangan tutup gini. Gini. Tuh. Tuh. Ya itulah. Ya. Yang beginilah. Ya. Oke, berhati-hati pada perkara ini. Wanita, ibu-ibu, aurat di bawah dagu. Aurat di bawah dagu. Menampakkan pergelangan tangan. Nih. Nampak? Elak pakai stokin nipis. Kelihatan anak rambut pada kawasan muka dan telinga. Dia keluar. Semua sekiranya memakai cermin mata. Yang ini banyak ketika tawaf. Keluar semua rambut. Ya. Oke. Baik. Sudah pakai kain ihram. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. SQ1 Bluetooth mode. Halo. Oke. Halo. Baik. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Baik. Yang masuk Jeddah dia akan berniat di mana? Di atas kapal terbang. Haji haja, sebentar lagi kita akan melalui Qor Manazil. Maka haji haja perlu niat. Maka jangan ditunggu mana Qor Manazil. Terus nih, dia pun duduk-duduk. Wah, belum sudah lepas kau. Jangan. Niat terus. Ya, jangan ditunggu. Terus niat. Sama ada juga yang naik kereta api, yang masuk Madinah pun terus sampai di kereta api, duduk, niat terus. Ya, jangan ditengok-tengok kereta api itu lagi. Ya. Yang masuk Madinah, oke, dia akan berniat di Bir Ali. Jadi perkara-perkara sunat tadi sudah kita lakukan di mana? Di hotel dan di mana? Di rumah ataupun di airport, ya. Tidak perlulah turun di bus yang di Madinah. Terus masuk terus tunggu di bus. Oke, sekali lagi. Baik, niat ini kalau kawannya tidur, kasih bangun, ya. Jangan dibiar kawan tuh. Oke, kalau dia terlepas niat, lupa dia niat, disebabkan dia tertidur, adakah sah atau tidak dia punya umrah? Tidak sah. Kan saya bilang tadi, umrah ini tetap akan sah. Itu saya bilang, kena jaga-jaga. Cumanya dia perlu bayar dam. Tetap sah, tidak ada batal. Tetap sah, tidak macam sholat. Sholat kita makan, batal. Ya, kita langgar sudah. Ini kita langgar, tetap boleh teruskan. Tapi bayar denda. Oke, sekali lagi, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Sudah semua sudah niat, baru labbaik